khajani takokte buksong hanu henong no lamso ketal video tinini video angkha belaike kha khamjakmani kok tamani hinmala chini tripura hasteni kokborok medio samkhlai tongnai susila de borma mongoi khoroksa bukuk bo mia horo thui tongmani jorao bini nogo thangai wansa khoroksa Rocky Acharji mongoi bono sosawai torchar khlaika tei professional bonaikha aboni bagai bo lukurogno bini o kostono phung video sak no khlai phunuka hangkai tei saka bini kosto tama khaike bono ungko torchar khlaina naikha nga aboni bagai ching jotono justice sano chini o bukhuk susila de ba video no puleni hoite paithak jora dei nai nai di tamo saka tei video no share bakhaidi nai bekhe Rocky Acharji ke bo belaike disturb khaika ano Rocky Acharji horogo basawoi duar fiok duar sakangna nai ang thui tongman jorawo disturb khaika tarpore duar fioka ang duar fiogoi kebangma somoi pore duar fiogoi boano ja malmani bini sakmu songtui khainani omahai rok bo chai to kha ang kap kha yakung yak rom kha tofano boano yakarliya sopre sotang jeman mani satok pitok khai yakar dikha olokhe ang omo time hingake duita 30 rogo ungano gair pore omaike mangno 3ta 3:30 bajikha bo ano sopre sotang khaimang olokhe ang bufuro fungaine ni 4ta bajikha ngane bajawai kharka ke kharaya kono olowote kono jaga siprungmani jaga naikha erpore ani mario dakti no borok bachaya sakang raka bai olokhe nihinoi sai kabuka tokonte ar Rocky Acharji bachaya ko borok no sai kabuka borokhe ano horotam saya nei sau hoito horo ang borok no jotono nihin kai chiri khanga ke borok nok phungsani bahan borok joto risom hai khigorok thamja borok ano mungsa sikpan khai buthar kamu ang sana naiman hingga haise tiprasarok Agartalawo Korean bagai eba samungni bagai kebangma cini tiprasarok bekar bara tongnani phayo ge omhai klai bara tongnani phayei obai kai romphenani sopre janani nayo ke ba romphe jago kebangma jeng nogrogo kuthui manu khachijak manu sak saisung thuika hne proof koroi hanjago omhai keina thuibe khena hne ang kha khayo onga omhai rok ta ongthung ang jotono loginayo sabo ano support khainai ang ta khono FIR khainani amtirok logirok eba jorarok maya pa ani brain belaikino tam hanani tungkhlajak brain kam khayangni tungkha tini bai nokha salnei ungkha ang belai khaino bukha week unja burbul unja belaikin kha khama sincha hai hingangke o Agartala doliwo chini tiprasarok tongoi samung khaini rok porinai rok bahai ungnai omon bagino mangkthi rok manna bara nogo tongai sabo logirenai ang logi sanu bono tabuktam khainani nang wansuk bai dikisa jotono koyo ano sabo tiprasarok logirenai ang kaisa koktuma thumnai ingaisi kono mote khai obahai klaye borok saiba mano ang koktuma thumnai hinai tofano ang tiprasa mukhang nukha hangainda agibo mukhang nakhai puthar khi dini hinjangmani din tongo ta khai mukhang nugoida omtui khaijak bong borok bara tong hangai omhai ro khayana da tiprajorok bara tong hangai omhai khalai aboni yagulo ang bara ro to furo te kisa buri rok dol samalai kha borok bahain bara tongo borok kok salaite saimangkha borok ketal bara sejak kaisa tongo yangono progoti phaising malai mana buri rokno borok khangangke borok bomtino je jagawo bara tongna hin thangmani ma nok malik rok baino romfre sopre khaijana nai te kungna jagawo bara sei ma phaike bai ni ano sawo যখন তে borok no ang ani kok khulok sakai borok ano sai ro ka jengke poros tomoi bachinani bai ni ati project khni ro ano sai ri ro ho hingeke ang tabu omo ang simiya te kuni borok ungoi tongo Agartala wo bara tongnani phayei omo tam ma kok klai kha cinti plasaro gasada phan khre ingkha
साबो साबो लगिरि नाय किसा लगिरि खांखाय आंबो जिति थांनाय दाय चिन्तिब्रा साबो बासि थांनाय आसुक नपक थांबाय